ngabantu nje. Maze hlale phansi tatamiso. Bensithi ke sithi ngokwethu abazikhokeleleyo umxholo wale nkonzo yanamhlanje. Umxholo wecawe yesithathu ukuzibuyisa kuThixo sikhumbula izono zethu. Sifuna inceba nentsikelelo yakhe. Ukuba sizwa kakuhle isifundo sencwadi kaIsaya chapter 55 sisibonisa uIsaya emema abantu ukuba baze kule ndawo inazo zonke izitho ezamkelwa ngesisa, ebamemelela into yokuba mabangathi ngenxa babe nezinto bacinge ukuba iimali zabo zinokwenza nto, kodwa mabaze kuThixo wesisa. Kodwa ekuzeni kuThixo wesisa uphinda yena abaxelele ukuba mabamfune uThixo esenokufumaneka, into ethetha into yokokuba uThixo ayingoThixo we-open window period, apho kuthiwa kuyakwenzeka nje kungade kuvalwe icala, lumka kwavalwa ngoba yini xa kusithiwa indawo ayikho. Ubamemela ke kuloo nto esazi into yokuba uThixo nguThixo wamaxesha. Yazi ixesha elindlela esingaxabisanga ngayo side sicinge into yokokuba we are in control of time. Kodwa ixesha livele lizibonakalise into yokuba I am in control. Uthi ngenxa yoba singaxabisanga ixesha zingenzeki ezinye izinto, sivalelwe ngaphandle. Mhlawumbi uthi hayi andizokwenza nto, ndithi ngoomama kodwa nootata bayalibazisa, ndiyaxhomekeka ukulibazisa ngantoni na. Athi hayi apostpone, abantu be-postponement hayi ndizayenza emva kokuthi. Xa fikayo uthi xa jongayo imini yakhe uyafumaniseka into yokuba le bengelwa ndenzela ndiyigqibanga, ngoba ndicinge into yokuba ndi-in control of ixesha. Yiloo nto athetha ngayo into yokokuba masiyazi into yokokuba inceba kaThixo esavulelekileyo isiyakuvala. Ixesha lelente ayiloo xesha lokuba uYesu akahlalanga kweli xesha lethu 40 days. Wahlala kodwa thina siyazikhumbuza into yokuba nakuthi isiyakuvalwa loo nceba. Kodwa xa ivalwayo loo nceba ndabe ndiyiphila. Okwesibini, apha ekwazini uThixo side singabikho limited, sibe over-excited ukwazi uThixo, side sicinge into yokuba sazi neengcinga zikaThixo, sazi into yokuba ndakuya kuye uThixo uza kuyenza into ethile, so simdimandi. Kodwa uthi namhlanje yazini into yokuba uThixo uziphakamele iingcinga zenu. Into esiyicingayo masiyazi into yokuba isenokuba ingaphantsi kakhulu kwiingcinga kaThixo. Inceba kaThixo siyaziyo mhlawumbi incinci kakhulu lenceba siyaziyo kune-provident kaThixo yenceba, ukunika kaThixo ngenceba okufana nengqondo kaThixo. Kasiyamva kakuhle umbhalo encwadi yabaseKorinte uthi bathi behamba besitya kulo moya bacinga into yokokuba ngenxa babesitya apho balungile bonke, kanti hayi balunge bonke, basuka abanye baphelele ekhaya. Amaxesha
kubalulekile phambi kaThixo. Personal relationship. Simazi kangakanani na uThixo. Ngaphandle komaziswa libandla, ngaphandle kozalelwa ekerekeni, ngaphandle kokuba senze izinto ekerekeni, kodwa simazi kangakanani na uThixo. Funa uThixo eselofumaneka. Kwaye izulu liphakame umhlaba. Into ethetha ukuba umhlaba will never decide. Umhlaba will never decide. Seza kwixesha lokuba umhlaba lona wonganyelwe lizulu, ngoba isaba lizulu ngokwalo elidecide lokuba uthini nakathi. Yoyike ke into ngela decision yayo. Andaba nayazi i-advert ethi indoda esisimunyu. Nekhono advert eyagwenywayo ithini baba? Thetha tata. Isimungu sagwenyana ngenxa yokubicela satsho sathetha sathunyana nje. Isimungu sagwenyana ngenxa yokubicela. La ngenxa yokuba sathi isimungu egwetyweni kwaso sathi nje uyabona ukuthi iqephe nje. That is 1 year. Which means that sathetha isimungu kodwa ingabe ukuthetha kwaso kwavakalana, ngoba sasenokuthi xa sinosithi Thixo khawuphinde usenzele imeko nje one time kuthi incedivalile. Basithi phulaphule levangeli ufunda uMama uJames. Ufunda kamnandi ngexesha usepenshini. Kuyacaca ufunda ikhonti. Akuyeke ufundwa ke xa usepenshini komama. I think we are out to Mama James. Awuyeki incwadi. Umntana namhlanje befunda levangeli. Manike ngibuze nje uOza khawuza. Ufunde nje apha ku chapter 13 uverse apha ku verse 4. Funda nje la line usuka uma ubuzafunda uthini. Bona abo balishumi elinesibhozo. Okokoko ndizamazamana neligama bawulenza. Ngamane ngokujoba ndifunda aphi ngoba hayi man ndikhala ufundwa hayi. Ngaba ngajoba hayi eligama ngo hayi. Kanti kuyini? Yazinceba kaThixo ingumangaliso. Basiva into yokuba kwenzeka ntoni na kwaba bantu uPilato. Kuthiwa aba bantu babesenza ijini bazibabulawa nguPilato. Ngoku namaGalili athi kuYesu babulawa nje apha. So bazama ukuthi babe netyala. UJesu no babulawa nje babe ngenatyala. Nibale maGalili ebengaboni ngaphezu kwawo onke amaGalili, ngoba eve ubunzima obunjalo. Ndithi kuni hayi, nothi asukuba ningaguquki nitshabalale kwangokunjalo lonke. Amaxesha amaninzi xana abantu besehlelwa sizinto siye sicinge into yokokuba thina sibhetele nabo bantu. Udayo bani benabantwana
singaphethanga kahle abantu abangaqhubekeli phambili kungenxa yokuba banezono zabo. But uthi kuYesu nawunani ngokunjalo xa nidakukuthiyo niyafana nabo. Enze ke ngoku lo mzekelo wale ndoda yomkhiwane into endifuna nje uhlala kuyo 5 minutes eshileyo yokokuba lo mntu wayenesidiliya nomkhiwane wathi wakusijonga esidiliya waqonda into yokuba isidiliya sakhe simele into yokuba noko sivelisile ngeli xesha. Waya kuso kade afika kuso wadana siso. Xa edana kuso esi sidiliya sakhe umnikazi waya kumqasha wathi kuye masigebe sitshabalalise. Uthi ke umqashwa lona hayi ndiyacela ukuthi qala athi ndineminyaka emithathu ngale ndizihambela mana ndiyafika apha yakwamba 365 times 3 yinto engaphezu kwe-1,000 days leyo mane sizapha kule ndawo ngeintabhazi mhlawumbi. But akabani into athi ke afika kuso suke athi yena lo mntu umsebenzi lo yena mnikazi uza ezokujonga into ayicelele omnye umntu makayijonge. Akabuzi kuye ii-challenges zaloo mthi, akabuzi kuye zitheni na i-climate, kodwa uthi kuye ngenxa yoba zezihlahlo zeminyaka emithathu ndicela ukhethe lo mthi. Uthi khawundinikeze elithuba ndiphinde ndiwugalele umgquba lo mthi. Ugalele for more than 1,000 days, but usaphinda uthi ndicele ixesha ndike ndiphinde lo mthi ndiwugalele umgquba. Eli ixesha licelayo akathi ndicela unikive uthi ndikhawuphe ithuba ndike ndiphinde ndiwulungise lo mthi. Ukangaphi abantu abakuthi kosondela kuthi after so many times ajike angafumani into, but aphinde ekujikeni kwakhe athi I'm still giving you another chance. Aphinde ajike andinikeze enye chance, but uThixo angadinwa ndini. Kodwa uthi ke lo mntu ukuba ke ngoku uthe awafumana nto uze ugenge lo mthi, which means that kwinto esinikwa nguThixo, uThixo usenza kufika athi liphelile ixesha. And nakuphela ixesha akusatisfied yoba ndifuna ntona nguThixo decide yonke. Kubuhlungu ke ukudicayidela ebomini ngoba xa decision isenza ayifikeleli into yoba mna ndicinga kuza kwenzeka ntona, kodwa ndamkela iziqhamo zezinto ethendayo kuzenza. And that's the one I'm thinking I tell that I've got this no diarrhea, it comes ahead. And you cannot avoid it. You know when the baby is you have to change. You have to change the nappy. Now, singabazali sonke apha. Andithi ukuzala ndithi unomntana okanye awunamntana. But unomntu ojonge kuwe. Unomntu owenza izinto ngaye. Kumnandi ukufikelela kwixesha lokuncama umntana wakho. Ukhona umzali ofikelela
Patrick, can you give up on your child? Just answer, my friend. Can you give up on your child? No. Patrick, beloved. Patrick is saying you cannot. Patrick is from Zimbabwe. Oh, to Patrick, you cannot give up on your child. Mama Mateza. Can you give up on your child? You can't. Eh? But we do give up on our children. We do give up on our children. Siti hapa. Uwabeenda betanda. Hapa wewe Tommy. Hapa kwanza na mifuna. Kwanza kama ukazitema kaambe, ushalulila kwa decision that you have made. Ushalulila isigqibo osenzileyo ngomntana wakho ngoba akumnikezeli ngenhliziyo yakhe yonke. Uthi kunjalo futhi bantu bethu into yokuba when he give up on us or when she gives up on us akanikezeli ngokupheleleyo yabantu abuye enzengenxa kuthi ixesha lelento kusikhumbuza into yokuba uThixo useza kwenza ngenceba kuthi kodwa uza kwenza ngenceba kade thina sabuya ekwenzeni kwethu kokubi senze ngokulungileyo nangenyaniso. Buya ntwana buya. It is the time to say, hayi baba ndibathi ndenze kakubi kodwa mna ngokwam ndithi andenzanga kakubi. Ndiza kuwe kuba indinkosi. Ndiza kuwe Nkosi kuba ndisazi into yokuba unako ukundithwalela amatyala am. Uthi nwathi wathwela amatyala am kodwa ungawabalele entliziyweni yakho. Ngoba nguThixo neceba. Zixesha lokuba uThixo asikwe imiba sithi kodwa thina sibhakalelwe kukusikwa kwemiba komzali ngabo. Yolonto abazali bekhala kabantwana babo bengeva into yokuba bayasikwa yimiba ngabo. Ngoba ukusikwa kwemiba kukusikwa kwento yokugqibela umntwana okuyenza ngayo ngoba lonke uthando lomzali luphuma kwimiba yakhe. Thikulasikwa imiba zethu. Engwakusikwa imiba usithi uThixo simele ukubonakalisa into yokuba siyavakalelwa luthando lwakhe. Akho nto ibuhlungu into yokuba uthande kodwa ungeva into yokuba uyathanda. The rejection of your life is the most haunting thing. Uzifinishi ungenanto unokwazi ukuyenza ngoba ethandweni unikezela konke. Unjani uThixo uva kabuhlungu sithi nonto esithandile akaluva uthando lwethu. And uThixo luva njani uthando lwethu? Ngokwenza ixesha lelento kukwenza izinto zobulungisa nenceba. Ilent is the time to say senza izinto zobulungisa nenceba. Izinto zobulungisa nenceba zizinto ezingathethwayo kodwa izinto ezenziwayo.
ipasika yethu yaba novuyo nje lokuba uKristu esifele, kodwa kungekho nto yokokuba sihambe naye kwiintsuku ezimashumi 40, safa naye emnqamlezweni, saze savuka naye ngomhla wokuvuka. This is not just an act to remember, but it's an act to take a decision, a different than the decision we take when you're open there. Just let them get, let them crash.